Tuáñttu uggwá Inglicor mazé bála hotá hoiyá bointo mone hoódde né, tuáñttu uggwá Inglicor mazé boyan doiya, endilla asé, Inglicor mazé bála uggwá hotá hoiyá bointo mone hoódde óile, aijjar video uggwá tuáñlla. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum, alhamdulillah, añí de asé bála así, onorá yó fottí uggwá bái bála asó buli acá gorí. Aijjar video uggwá óilde five English speaking tips, fañssán English hotá hoibar tips ókkol. Ze rules, ze tips ín añára zani dóile, añára bála gorí English hotá hoi faijjum, ar de asé English or mazé bála gorí boyan di faijjum, English or mazé bála gorí narrate gorí faijjum. Toi aijjar video r mazé añára saiyum de endilla fañssán English speaking tips, fañssán English hotá hoóde rules ókkol, ziín zodi añára follow gorí dóile, incállah hámaká de asé añára bála gorí English or mazé hotábattá hoi faijjum, English or mazé boyan di faijjum, English or hotá yó bála gorí hoi faijjum, buzí faijjó buli acá gorí. Toi video cúru no goríbar age ekkán hotá hoitó sai, ze honó uggwá bái zodi endilla sira gorí fonná foitto mone hoódde óile, English grammar, endilla spoken English course, ze honó fonná cúru tuloti, endilla English cúru tuloti foitto mone hoódde óile, otóba Burmese, Arabic, Urdu, ze honó fonná zodi, ze honó subject cúru tuloti fonná foitto mone hoódde óile, toi ibá óilde añár WhatsApp number, toi number ibá loi contact goijjó de óile añár loi dola ói faribá, incállah fonnáre cúru tuloti sira gorí fori faribá. Toi aijjar video r mazé añára saiyum de ki buli hoile, five English speaking tips, fañssán English hotá hoóde tips ókkol. Mani English hotá hoibar fañssán tips ókkol, fañssán rules, ziín añára follow gorí dóile añára bála gorí English hotá hoi faijjum. Toi fañssán tips, fañssán rules ín ki ki buli hoile, number one mazé foila cúru mazé ekkán óilde, ki buli hoile, dica gorí foinno, foila cúru tips óilde number one mazé, ehón loti, aijja loti, video ibá ze ze sór, zeéñtte zeéñtte sór, eéñtte loti English hotá hoó cúru gorí do. No dhoraiyó, búl hoó de yían utte zotó, tuáñttu buli no, añáttu buli no, utte uggwá insánottu búl hoó de yían. Ó, English hotá hoór cómot no dhoraiyó, dhoraile hotá hoi no faribá. Búl óibo, búl utte zotó, ó, duniya yíanor mazé búl no óiyore honó ezzon kessú boni faijjé de nái. Etolla first añárattú mistake óibo, toi búlore no dhoraibá, búlore búl ówa do, toi búl inore fore thík goríba, toi búlore no dhoraibá. Aijja loti, ehón loti English hotá hoóre ze zeddúr fare eddúr mazé, de asé ki English hotá hoóre cúru gorí dibo lage. Yían óilde number one tips, number one rule. Dui lombor rule óilde, tuáñttu zodi bála gorí English or mazé uggwá good speaker bointo mone hoódde óile, in English, English or mazé dui lombor tips óilde, tuáñttún dóro, endilla English or mazé newspaper ókkol asé, endilla English or mazé magazine ókkol asé, endilla English or mazé books ókkol, endilla history books, endilla newspaper in English, endilla ze honó dóronor English or hóbori hagos, endilla magazine ókkol, endilla English or history books ókkol, inore foro, regularly foro, fottí din dine adá gonta foro, 1 gonta foro, aijja loti inore fora cúru gorí do goi. Yían óilde dui lombor rule, English or mazé foriba de, oinno subject ot no. Toi tin lombor rule óilde, aijja loti toi dóro tui Facebook or mazé time hoço, TikTok or mazé time hoço, time in bekar no háçiyóre, aijja loti saiba de ki buli hoile, endilla TV news ókkol in English, English or mazé news ókkol tule de TV r mazé, video in saiba. Yar fore ar ki ki saiba? Endilla Islamic lecture ókkol, endilla Mufti Menk asé, Doctor Zakir Naik asé, ítarar Islamic lecture ókkolore só goi. Oinno video só faro, héndilla ze Islamic lecture ókkol asé, ek óilde tuáñttún English experience óibo, English or speaking skill ziyán asé develop óibo, ar ekkán óilde fore fore tuáñttún asé Islamic knowledge asé, tui asé develop gorí faribá. Yían Allah hoitte video saiba de, aijja loti ki video saiba de, Mufti Menk, endilla Islamic lecture ókkol, endilla TV news in English, English or hóbor wagaira, English or mazé TV mazé saiba de, aijja loti in saiba de. Endilla dóro Islamic cartoon ókkol asé, YouTube or mazé search goille faiba, endilla Islamic cartoon, endilla Islamic short film ókkol asé, zin lawful, jaiz bábe zin de asé ki Islamic short film ókkol asé, oinno film no, Islamic short film, YouTube or mazé search goijjó de óile faiba, Islamic short film in English maijjó de óile, endilla baiththá baiththá cartoon ókkol, endilla de asé, zin lawful jaiz asé de endilla, honó guná no óibo de endilla de asé, short film ókkol, Islamic short film ókkol, in English or mazé tuáñra de asé ki bábe sai fariba. Aijja loti inore só cúru gorí do goi. Toi tinnán tips hoi félaiyi, sair lombor or mazé ki goríba hoile, think in English if you want to speak in English. You know, Báfiba, tuáñttú zodi Ingilícor mazé hotá hoitó mone hoó de óile, Ingilícot báfiba de. Tuñí areggúa zubanot báfiyóre Ingilícot hotá hoitó só de óile, honódin improve ói no faribá. Ingilícot báfi, think in English if you want to speak English. Tuáñttú zodi, agor zodi tuáñttú Ingilíc hotá hoitó mone hoó de óile, Ingilícot báfi, Ingilícot hotá hoiba de. Ruáingga zubanot báfiyóre Ingilícot hotá hoilé, honódin good speaker, bála uggúa Ingilíc hotá hoiya, bála uggúa de asé ki lecturer, boyan doiya, Ingilícor mazé boni no faribá. Ingilícot báfi, Ingilícot hotá hoiba de. Buijjó né? Toi yián óilde 4 lombor tips, 4 lombor rules. 5 lombor mazé óilde ki buli hoilé, be in a company of English speaking people. Sob somoi endilla uggúa group or mazé táko, endilla uggúa suhubot or mazé táko, ziyór mazé English hotá hoó, ze fuañijja gune English hotá hoó, dóro endilla English hotá hoó bola manúic no hoó, endilla WhatsApp or mazé házar group asé, ze WhatsApp group or mazé English conversation ókkol goré, endilla English hotá hoó de, endilla uggúa group or mazé lagi táko, zibar mazé English hotá tuñí yó hoi faro, ar zone hoó de ino fúno, endilla uggúa English hotá hoó de uggúa, English conversation goré de endilla uggúa group loire, tuñí de asé suhubot or mazé táko. Toi añí ze fañssán tips ókkol hoiyí, rule ókkol hoiyí, inore follow goijjó de óile, in mozin soiló de óile, incállah, hámaká hámaká de asé, hom time or mazé tuñí uggúa bála uggúa English hotá hoiya boni fariba. Buzí faijjó buli acá gorí, aijjar video gán de asé eddúr, fottí uggúa báiye faro de óile video gán share goriba, ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.